أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Tiang hormati para guru-guru tiang, tokoh agama, tokoh masyarakat, segenap pengurus masjid, bapak ibu tiang, inaq amaq tiang, selapuq jamaah, rahimani wa rahimakumullah wa hafizakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Tebareng-bareng bersyukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada kelemine masih sadiq nite nikmat si luar biasa isiq Allah Ta'ala. Di antara nikmat si sebutne si para ulama, amun wah ilang nikmatine, maka uruq ite hati-hati ngene. Mbe ye nikmat si takutangne si para ulama, mun ilang nikmatine ojok begaq baye ngene. Oh, ternyata ndeqne ilang nikmat ndeqne maiq si mangan, ndeq. Ndeqne ilang nikmat ndeqne maiq sine tindoq, ndeq. Ternyata nikmat si bahaya mun ndeq tebedoe ngene, mbe di antarane? Nikmat masih araq sabarte ngulu leq majelis taklim dakan araq semenjak. Mun ilang nikmatine leq sopoq dengan, elo begaq baye ngene. Kenapa? Oh, ternyata mun wah ilang nikmatne dengan leq majelis taklim, begaq sekatne gin mauq ilmu, begaq sekatne gin mauq pahala beleq, begaq sekatne lelueq pokoqan rugi kan. Ternyata ini ya nikmat ini akan termasuk nikmat si mara sering kita nyebut teh, si pantes gati untuk tesyukurin, nah, bagus-bagus. Nah, kan marang kunte nengke wah, ini wah caran tesyukur. Mudah-mudahan apa si gawe te ini tercatat oleh Allah Ta'ala sebagai amal ibadah ta, dan mudah-mudahan kita diberikan keistiqamahan pada perbaikan dan kebaikan. Amin. Salawat beriring salam kita hadiahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan ita selapuq ta si hadir, si berniat hadir, araq uzur, si nengerang leq bale, menyaksikan di mana pun berada. Mudah-mudahan ita selapuq ta mendapatkan syafaat beliau di dunia sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu tiang jamaah muzakarah rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Pertemuan si wah liwat, alhamdulillah, buiq bacante tentang ngumbe keutamaan mauqne pahala. Ha, ngumbe beleqne dakuan ganjaran leq dunia, kance ganjaran leq akhirat. Bagi sai, bagi dengan si girang ngorban. Kan? Si wah liwat bacante ya. No, akan jadi semangat bareng-bareng. Bahwa leq akhirat sino kan si butuhang tebe ini harte si apa, ndena harte pahala si luar biasa. Yang ampoq tesebut na, oh, ngene pade dengan ngorban, ngene mau, ini ngene dengan baginda Nabi, ini ngene. Kenapa? No, agan araq tergiur leq aten taun di, kumu dah ngorban. Ah, araq ke ngene. Nah, insyaallah, kelem ini tebaca bareng-bareng. Apa ino? Si tebaca sino fikih korban. Karena mun liwat-liwat keutamaan dengan hadis. No. Inengke jene tebaca fikih korban. Apa aran ngeno? Mun ngene, ngene, ngumbe ku hukum leq ngorban no. Ngeno kurang lebih. Kan begaq kadang terjadi permasalahan-permasalahan ketika ngorban. Misal, mohon maaf, ndeq wah te jane gu araq kadang leq sopoq sekolah. Huru anak buahnya gulang. Sampai ya karena lueq anak buahnya gulang, bau yang beli sampi sai. Karena lueq. Murid telueq. Nah, kira-kira sampi ini bau ketepiaq hewan korban atau ngumbe? Ino kena fikih. Oh, terus ngumbe ku hukum ngorban. Apa kena ngorban secara hukum fikih, eh? Nah, ino tebahas bareng-bareng kelem ini insyaallah. Nah, kan pada tahu detail nah tentang korban ini. Mengkata si waliwat emang ini dang bahas, tebilang tahun tebahas lagu, ini nang ngumbe-ngumbe keh. Si wah bedengar no, bagana kuat ingetan no. Si ndeq neman bedengar no ba, ino jari ilmu baru. Nah, Bapak Ibu tiang, jamaah rahimani wa rahimakumullah, wa hafizakumullah. Pertama, tetaoq julu. Apa kena ngorban? Apa kena ngorban? Kenapa? Anjang ni ya pejuaq no. Mun ndeq tetaoq kenene, pare girangan lain hukuman yang berari. Ya ampun, hukum fikih no pasti biasanya, oh, apa pertama, apa pengertiannya? Toharoh, apa kena toharoh? Najis, apa kena najis? Salat, apa kena salat? Kena ngumbe agan ndaq bare tegana terjadi ngono-ngono. Oh, kan telainna ning hukummu berari cauq ning ndaq kena ngono. Nah, sehingga nih tegitaq nih ke barang-barang. Nah, siaran ngorban sino ismun lima yudhbahu minan na'ami yauma idin nahri wa ayyamat tasyriqi taqarruban ilallahi ta'ala. No. Yaran ngorban ino aran pepe si tesembeli. Nah, berarti yaran ngorban no berarti araq pepe sembeli ya. Karena araq bekatoan dah ngumbe ke ngene. Amun genti hewan korban no genti te si kepeng. Misalnya, kan kepengnya si dengan ngorban, misalnya ileq no kan 2 juta sataq. Bendera ngorban, ih, lagu kepeng bagian dengan duit, hitung korban ke pendeq, ah, ndeq bau. Ih, kumbe ete. Aran je pertama syarat ngorban no harus araq pepe tesembeli. Beda ya mun zakat, je kan zakat fitrah. Jadi ya mun zakat fitrah jana kan kanggo tengah du kepeng mazhab Hanafi kanggo. Lagu mun nyembeli korban no jana ndeq bau tekepengang. Apa arana hewan korban ndeq bau. Oh, ndaq ke mentang-mentang lueq kepeng. Tadi kan depiaq jari sampi, depiaq jari epeng. Nah, no. Ini pertama jari ngorban ino harus naraq pepe tesembeli pertama. Nah, minan na'ami no. Hi tesembeli no keruan. Jadi sekali lagi, aran ngorban no harus araq pepe tesembeli. Ini kanggo tegenti si kepeng, ndaq. Dua, handaqne lengan hewan ternak. Ite sembelih no ndeq kanggo lain. Beta ternak dengan monetini telu ngene. Al-ibil wal baqar summal ghanam. Hiyal ibil wal baqar wal ghanam. Siaran hewan ternak ino jelasang si para ulama ino onte. Kan tini jarang onte. Ndeq araq unte, sampi. Ndeq araq sampi, bembeq. Atau meton sampi no kan araq, ape arane no, meton sampi no araq bedang-bedang, pilu tanggiq no. Kau, no. Atau meton bembeq, oh, ibas ke arane no. Nah, kanggo ino. Oh, teme yaning ini. Nah, ini. Jari, amun menurut ulama empat mazhab, bengumbe te hukum te nyembelih korban selain hi telu ini. Maraq araq ino beketuan, ape ngene? Ustaz ngene. Ndaraq sampi, ndaraq bembeq, ndaraq unte, jarane bedeang te ngene. Kanggo kene sembelih jarane ngene. Ndeq sebut tetene jaran, berarti ndeq ulah. Mangkate si wali watu, ndaraq sampi, ndaraq bembeq. Kecial lueq leq bale. Ye peler deh, itunge korban kino, ndeq bau. Menurut ulama empat mazhab nih, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali, ndeq ulaq, ndeq bau. Mun manuk, bebek, ngumbe ke pade ndeq bau masih. Kecuali araq sahabat aranne Abdullah bin Abbas bebase, ape ngene beliau, "Annahu yakfi iraqatud dami walau min dajajin," ngene. Kecuali Imam Abdullah bin Abbas bebase ape ngene? Kanggo ngene dengan si melet gati ngorban. Agu ndaraqne kadu beli hewan korban. Bino manuk dang bedoe leq bale, bino pelerang ngene. Agu ini bagi dengan si ndaraq gati dait ulama si turutang te ndeq ulaq ngaduang ini. Berarti ngorban no kategori pertama harus senyembelih. Dua, hewan ite sembelih wah keruan. Ni kanggo macem-macem. Nah, telu. Ape ngene? Yauma idin nahri wa ayyamat tasyriq. Waktu nyembelih wah keruan. Piran jelo Idul Adha kance hari tasyrik telu jelo setelah. Empat jelo dengan ngorban. Tanggal 10, 11, 12, 13 Zulhijjah. Ini empat jelo ini te ngorban. Jadi ndeq semantaq jelo ino, dang dengan ngorban. Karena ite tini biasante jelo pertame dang te ngorban i, jelo telung de, ape, tanggal 10 dang. Mun tanggal setelah aja terang rualen bi dapur wei. Parante ndeq hewan korban tu rese ruene. Laguq artine ape? Mun araq dengan nyembelih masih tanggal 10, tanggal 11, 12, 13, hewan korban masih aran ino. No, hok mari baruq sembelih. Ngumbe mun nyembelih sebelum tanggal ini, bendeq bau. No, jari ngene, misalne jemaq tanggal 10, jemaq misal te hari raya Idul Adha. Maka engkah te siage nyembelih, ino misalne katakan jemaq ndi, berarti Kemis, Jumat, Sabtu, Ahad. Berarti sore Ahad sebelum magrib, tono engkah te nyembelih. Mun wah magrib de jelo Ahad, ndeq tekanggo nyembelih. Ye engkah te nyembelih. Sebelum ino ndeq bau. Setelah ino ndeq bau titung jari hewan korban. Nah, ya ke? Karena korban ini ibadah, maka tata carane teperhatiang bareng-bareng. Beda ke? Wa taqarruban ilallahi ta'ala. No, niat nyembelih hewan korban mendekatkan diri kepada Allah. Ndeq niat lagi nyembelih untuk tebegawe, ndeq ye. Ndeq niat lagi nyembelih tengandil, ndeq ye. Oh, ko niatne karena Allah. Karena niat ile lain. Berarti ngorban no sekali lagi, iaran ngorban ino nyembelih hewan korban. Mbe hewan korban ino? Hewan ternak, sampi, unte, bembe. Pire jelo? Empat jelo, 10, 11, 12, 13 Zulhijjah. Keempat, hendakne nyembelih ino, niate nyembelih ino karena mendekatkan diri kepada Allah. Ndaraq niat-niat lain. Nah, ini kena nyembelih. Ini hukum fikih pertama. Nah, berikutnya, kan dalil lo jelaskan. Beke dalil dengan nyembelih pe. Oh, kan dalam Quran no. Fasalli li rabbika wanhar. Mana no? Ke pada sembelih apa pada salat selesai no wanhar. Wanhar ini artinya langsung rute meler bewan korban no. Nah, ke bahasan teka. Nah, jadi ino ya. Le riwayat Imam Muslim endah baginda Rasul dalil ngorbano dua korbana kati wali watu. Sai bembe untuk beliau, sai bembe untuk umat. Ngo dalil leke. Jadi dalil duit dan dalil leno. Nah, berikutnya ngumbe hukum ngorban. Yang pertama keutamaan ngorban. Kedua hukum ngorban. Wal udhiyatu sunnatun muakkadatun. Nyembelih korban hukumna sunnah muakkadah. Perengeno sunnah si santer isi tak anjurang. Ya pun mun araq kepeng tendak ke ketinggalan. Ha, mun araq kepeng te misalna wayah talek ndeqman pecat niatange. Ngono, no. Jadi nah, ino apa model hukumna sunnah muakkadah. Lagu dakaq na pegoyan sunat, ndak te, aduh, ke bi sunnah mesti jena betegawi bau munde bendi bu jemelen. Tenang, no. Anjine ngorban ya beda daripada lain no. Jadi nah, inolah kurang lebih hukumna. Ini menurut ita, amun baginda Nabi jana ngorban ini hukum wajib. Wajib no ngorban baginda Nabi jana. Kemudian ita jana sunnah. Nah, kurang lebih ke. Nah, berikutnya ngorban ino kira-kira lepu dengan kita wajibang di onde. Ngorban ino sai-sai je mampu. Ai jarak na kadung beli hampi. Oh, iya ngorban. Ai jarak na kadung beli bembek, iya ngorban. Kan ini perkara sunnah. Lagu sekali lagi, ndak kana sunnah, ndak te ampahang. Pele pelik enda luar biasa. Nah, jadi si ngorban dengan si mampu. Bedeang ya kelebihan rizki, si sene, si apa rana, si nyadi apa sugulangan anu, long, araq rizki lain ke untuk senina anak jarina. Ndena besang untuk ngorban, nah, ke di antara. Nah, Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah, wa hafizakumullah. Kemudian berikutnya, umur hewan korban no. Pire ni ampun bau tekeduang hewan korban no. Jadi hewan korban ino umurna. Amun unta, unta ino kurang lebih umur 5 sampai 6 tahun. Mun unta. Mun sampi jana, apa ngana tene, badaq nita. Mun sampi ino kurang lebih umur 2 tahun ke atas. 2 tahun ke atas. Mun bare basan den wah terik ngendeki epe gigi epe aran sebut den. Araq pokok gigi terik. Ino, ya ino umur 2 tahun ke atas. Mun bembeq ino umur setahun sampai 2 tahun. Kita buah ino, mun belean buah ino ke. Nah, jadi nah, ino umurna apa arana, hewan si tagin korban. Jadi ndeq semele-mele kena. Ini be itu naik kata ngende misalnya, umur ndeqman cukup umur ndak. Harus cukup umur julu. 2 tahun mun sampi, 2 sampai 3 tahun lah. Nah, lebih kan, nah, 2 tahun lebih. Nah, ini apa di antaranya? Karena ya hewan korban ini apa ibadah, maka ndeq kanggo gin cacat-cacat. Ndeq kanggo. Sehingga tene jelasana, la tujzi'u, apa, la tujzi'u fi dhahaya. Araq pepe-pepe hewan-hewan. Dakana sampi, dakana moko. Ugi ngorbana neken kete kita. Araq hewan-hewan Dah kana ruan tada sehat, seger ngono. Laguq ni araq ye model-model sebut siq para ulama, nyocok nepinaq hewan korban. No, wah. Hindena bau no, araq masih. Nah, ni kan ante kumbe na. Mungkin wai tanya betul, wai tanya melih kali ih. Bembe. Makate bembe ini mohon maaf ndere gitaq siq mate ih. Laguq kan mun tesebut, eda kanggo ini miaq gen jadi korban. Hangale naloang, nana ite gen sembeliang, oh. Laguq basa ninti ya, ke jamaq deh. Mun araq rezeki nda lebih, beli malik ngorban. Enteng anak. Kumbe nah, mene araq beberapa hewan korban, sempi, bembe, unte, ndeqne bau tepiaq hewan korban. Mbe di antarana al-aura'ul bayyinu auruha. Hi pertama sampi, bembe, unte, hindeq gitaq. Saiq mate ndeq begitaq. Manuq jamaq ngono, ngone jamaq ngono. Nah, ino kadu, nah. Apalagi ne dua mate ndeq begitaq. Bahaya ida laun. Kan jari manyuran tao teno dengar te cerite. Apa arane? Ya tunggangan te jemale akhirat kan jenene. Keni ini ni. Memun ndeq bedeang mate bang kekepak bare tarik kerebak tiba neraka ya laun. No, ngene bagus sih ngene. Nah, bagus pilihane. Ndak sampai kenapa? Yang pun aru tadi seperti, "Azzimu dhahayakum fa innaha 'ala sirati matayakum." Nah, baginda Rasul pada, nah, bagus sing adok hewan korban no. Belihi bagus, belihi sehat, beli si gagah, beli si, nah, pokok luwih empak kan. Jadi ndeq tekanggo ngene-ngene no. Mbe no, mare baru, maaf, pertama, ndeq gitaq mate no. Ndaq ane beli jadi hewan korban no. Ndeq bau. Ngumbe ki wah kedung i. Wah, tuker tu no. Bare urung pie gen jadi hewan korban. Mun tekenti gen adok buati no. Dua, al-arja'ul bayyinu arajuha. I nomor dua, mohon maaf, i pincang. Bahasante, hinae kelinju hai. Mohon maaf, i tempang hai ente beke. Ndaq pinaq ino gen jadi hewan korban. Nah, telu berikutne, ni kanggo tepe hewan korban mbe ngene. Al-maridatul bayyinu maraduha. Si sakit, si mina, anu, becik gate awak hewan korban no, anu penyakit no. Jadi si sakit no ndeq kanggo jadi hewan korban. Oh, maaf, mare misalnya anak kan begaq anak ki sampi nempur ni. Parane sampi kena corona ke hidangan ini. Nulak ke dengan masker sampi, ndak tahu ke masker. No, jadi nah, no ndeq kanggo jadi hewan korban. Sehat to ya, ih. Mamuna sehat je bekanggo. Ki kumbe kan apa ndeq kanggo? Karena ya sakit. Ndeq bau, ndeq bau. Nah, ndaq macem-macem. Ngumbe, ngene ndaq sebut anget ini. Ndeq tekanggo ndaq miaq hewan korban al-hamil. Hewan korban si nine, si betian, ndeq kanggo sampi betian. Aduh, kebi ke ikan tengorban due ki muteng ada barang anakan, ndeq bau. Ndaq. Ndaq kan. Ndeq bau ngene ini, hi hamil lo. Nah, ndeq bau. Berikutne, maqtu'atul udhuni. Ndeq tebau miaq hewan korban dah, hi telingene ndaraq. Misalne ndaraq telinge sampi. Kan ini ndaraq. Hang ndaraq jangan de beye bait de. Puru-puru de piaq de jadi cenge lendong. Ngumbe aku inau, ndeq bau. Kumbe, kurang daging sampi, ndeq bau. Ngumbe kan kaya misalne lengan beruq sugul ini, ini hampiung ruan tadak, ndaraq telinge lengan beruq sugul. Mun anu je ndeq ngumbe-ngumbe. Karena lengan dalem tian, araq kurang, ndeq ngumbe-ngumbe. Aku insyaallah ndeq lapar-lapar dan ndaraq ida gin tega mepes. Gin melek ke telinge sampi ruan tadah. Salah kangen debe sampi. No. Berikutne, ndeq bau ndaq. Maqtu'atudz dzanabi. Apa aran ngeno? Hi polong elong ngeno. Polong elong ngeno. Dibu masih no. Agu mulai mula tampol yang ana baru sugul lo jane. Mula ndara elong yang baru sugul yang piuk bending bing bing lo jane. Nah, kumbe apa na perlu ini? Ini terutama bagi dengan him beliau harus sepaham ini. Begia ganda apa leh bebelin teh. Mending kita beli-beli apa arana beli-beli terong Aceh aja si dua iu juta yang dengan belikannya apa ndak pelih bahkan bega urung dengan lagi mupele bin urung akar nempak bin urung mupele. No, angkano aku insyaallah ndi insyaallah paham ya dengan si beli no lagu ite hok to eh no nene ya. Supaya ida nda jamaah amun da ngorban, hang da mele meriksa lah. Mereka hampir di tanding ada misalnya, oh, noko ya no, no. Oh, alhamdulillah, kan bagus, kamu kok muta, melaki dengan nu. Kan geger itu no, nah beli, nah bagus, nah. Nah, misalnya dia nyocok kan cema apa yang kata ni kita apa, bau daging komplain. Kan anu kan ante. Aku tahu kum fikih ngane ngane dan lain sebagainya. Ngano ke kurang lebih. Nah, ini ya, dia bau tepiaq hewan korban mare sempi-sempi disebut temani dalam kitab ini. Nah, Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah wa hafizakumullah. Berikutnya, beke lebih afdal, lebih bagus tanyembeli unte atau sempi? Atau sempi atau bembe? Tapi kira-kira hebatan tersembeli. Oh, jelas sangat ini. Min haitsu iraqatid dami. Ngana. Dari segi lueqna daraq merocot sugul lo. Wi daraq trik kung tapi ke. Maka fasab'u syiyahin afdal minal badanati wal baqarah. Maka pitu bembe lebih afdal daripada sai unta kanca sai sampi. Nemun tagitaq lengan segi lueq daraqna. Lagu ka rata-rata ita kan ndeq daraq agi tate. Karena ndeq tekelorang daraq. Apa agi tate? Ibu empat anu. Ino agi tate. Lagu iku mbe kan ulaq nama dalam kitab si para ulama. Nggih, kan jaraq dengan dah marang kata si waliwat, semakin lueq daraq merocot lengan korbano, semakin lueq dosa salaq dengan ngorban tampunin insyaallah taala. Aku kan dek ni, ini jadi ni nanti. Mudah berikutnya min haitsu katsratil lahmi fal ibilu tsummal baqaru tsummal baqaratu tsummal ghanam. Lagu amun dari segi lueq daging jane. Wi empat. Terang ini pilen te. Nah, apa ngana? Oh, pilen unte. Bukan daraq unte tini ndi. Daraq unte besempi ya. Daraq sempi baru na terakhir bembe ngana. Nah, ini ke pendapat jelas sangat si para ulama. Nah, nangka dari segi warna, makati monek no. Aran je korban ini ibadah. Jadi wa tentuang ya si Islam ini onang ini cara tengah dok buat dikanggo kan semile-mile nagin pia hewan korban, dikanggo kan macam-macam ini hewan korban. Anu kena kurang lebih. Nah, jadi nah, nganu, dari segi bagus bulune, imbe paling bagus tu. Fal bayda'u afdal minas safra. Ngana. Tsummal afra, tsummal hamra, tsummal balqa, tsummas sauda. Mun tegitaq lengan segi warnene gagah angan tebeke. Maka ngana si puteq no bembeq no lebih hebat daripada ilen no. Mun araq pite puteq. Naraq i, ya nang araq noko. Ah, ngombe no. Ai nomor dua no ya na, na kuning-kuningan. Jadi mun da bedait si puteq mokoh ngono, Bismillah. Karena ite mete pele gawi. Ndaraq putih i, oh putih kuning-kuningan ruan tadah bulu no. Ndaraq eno malik i, oh, tsummal afra, afra eno kurang lebih mara warna tanaq. Oh. Kan araq ngono-ngono ku warna ndaq ampun. Mbe karan no ni warna tanaq sempi. Mun ndaraq eno, tsummal hamra, mun ndaraq jana, maka bau tengadu. Sempi siaga merah-merahan. Mun ndeq naraq ino, tsumma sauda. Nomor bebengkis ino, mohon maaf, si abang pun ni. Berikutnya, tsummal balqa, balqa ino basante ino belang. Burik ngente beke. Ni kejik, ni kejik ngeno. Oh, ini nomor dua bebengkis. I paling bebengkis nembe ino no. Mane ini ya. Ndaq sampai agu ini mun ndaraq pilenane. Mun araq pilenane ketemu pele beleq kena. Pilen ni putih. Mun ndaraq aja nene. Ndaq sampai misalnya ndaq no warna bedeng. Kumbeqne warna bedeng ino, ya nomor bebengkis siti, bekanggo mun araq pilihane. Selalu ndaraq muteng ni, i. Bedeng odang luwiq tu, luwiq pun orang terdampak. Oh, ino bait deng beng bi. Karena kan ino dang araq. Nah, ngono. Bapak Ibu tiang, jamaah rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Jadi, taoq te bareng-bareng, ape kena ngorban. Taoq te bareng-bareng, mbe hukum ngorban. Taoq te bareng-bareng, kire-kire hewan sing ngumbe te kadu gen ngorban. Sing ngumbe kire-kire nyocok te kadu, mbe paling bagus dan lain sebagainya. Baru jelasang ite si para ulama. Nah, berikutnya Bapak Ibu tiang. Kan taoq te mare carante liwat-liwat, ino hebat luar biasa carante. Jari jelas sanget ini korban ino due model kan. Due. I pertama araq korban nazar. Barang korban nazar. Ngaraq bejanji. Pokokne lulus dengan aku jadi keneq, jadi kenoq, ana. Ku ngorban. Nah, salah. Tetu lulus anake, oh, silaq ngorban, ide meneng anu jadi. Ini aran korban nazar. Amun korban nazar, ndene kanggo dengan ngorban gin bait empaqe. Dah kan araq kejik. Ndeq tunaqe ketimaq ite lu ngorban, masa ke ndeq tegi mauq ngono. Ndeqne kanggo nyadeqe. Mun korban nazar. Ke i tumben to ngorban ini, i ngene ndaran tumben-tumben. Mun korban nazar ndeq kanggo mbet dadi ngorban. Oh. Kedue, ini korban mandub. Mbe aran ngono, korban mandub sino atau al-udhiyatul mandubah ino, mbe aran ngono. Ini waye mare ngorban si biase. Nah, amun ini jana daging ino bagi telu. Pertama, bagi sepertelu untuk iye hi ngorban, sepertelu untuk temu mun bedeang temu. Ha, ne. Oh, mun misalnya ada bedeang temu misalnya, ade telu sepertelu untuk fakir miskin. Ini ya, kanggo nemu ki, sugi i banjero akan nempak. Ade, jadi hadiah ini. Bau leng beng bi. Misalnya araq dengan, misalnya, ngorban ite misalnya. Oh, mele te nyadeq dan indaraq no misalnya. Silaq deng beng bi. Oh, aku marai baru. Dengan si araq no beta. Bau masih deng beng bi. No, jadi hadiah mu dengan si araq. Nah, ya ini kurang lebih apa arane? Oh, si aran korban bagi ya due. Jadi mare baru korban nazar kanca korban lain. Nah, ولا يبيع من الأضحية ويطعم الفقراء والمساكين. Sebutangne mangkat liwat-liwat ni, insyaallah. Mun ide tini je bagus praktik wahi aman. ولا يبيع من الأضحية. Ndeq tekanggo jual hewan korban. Mbe kenene? Oh, i maksudte no hewan korban ndeqman tebagi ya. Misalkan biasene marai rubin no misalnya papahne araq hewan korban, araq dengan korban kan tini kote tumpukange daging-daging. Nah, papahne betumpuk ngeno, ndeqman bagi ye, ndeq tekanggo gen jual beli ye. Ndak. Ngumbe kan engke bagiang ite i. Belueq empaqmu te misale bale. Mele tenjual. Kanggo mun wah tebagi jene. Keruan wah bagiante. Aku maksudte ndeq kanggo tejual ino, ino daging atau empaq korban atau ape neke wah ino. Si ndeq neman tebagi, ndeq kanggo tejual. Nah, ini keduang tetini. Oh, karena mohon maaf, kadang araq leq sebuah masjid ndak jualan dong, jual otak, jual cupak ke kendaraan ni. Mun ite tene jene ndeq ulah. Ndeq teulah pinaq ye gin kandangan ndak kadang, sebuah tempat kan kadang nih, kadang pemongkaq ngelaq ye mangan nginem tunun ndak. Empaq ino bete keduang mangan. Mun ite ndeq ulah, kumbekne neneq wala yabi'u minal udhiyati. Ndeq kanggo teperjual beliang, baik otakne, lendongne, empaqne apalagi ndeq kanggo. Yang pun ite bagin telepukan pada-pada kajik kita ngono. No, pada-pada kajik kita. No, yang kak ini carane kan empaq si padet-padet no pesei timbang. Oh, berante pire gi mu tadi bagin te, oh, sekian kilo. Nah, ye nu tolange ngeno masih, lendonge ngeno masih, akal lepu tekan. Kenapa? Aran jene niate ibadah kan Allah Taala ngono. Ya ampun, ngeno cara ngadok ke. Ndeq kanggo tejual beliang. Oh, ndeq kanggo jamaq. Ndak, kan macem-macem. No. Jarine ino ye ndeq kanggo. Nah, tetulak aja koneq. Hewan korban si sunnah ino kanggo ne mau epene hi ngorban kurang lebih ndeq ne kanggo lebih dengan sepertelu. Misalnya, misal ini, bembeq misalnya sembelih. Nah, beratne bembeq ini helepu misalnya 15 kilo, misal ini. Maka mun mele mbe te daging ngorban no, ndeq kanggo lebih 5 kilo. No, kurang lebih. Aku paling bagus, saran jini niat ngorban, bendak ne lueq alo bait ih. Ndaq ngenongkat, apalagi te kita ngorban, ndaq ngenongkat. Oh, mun te ngorban tetu-tetu kebe adeq be dengan ke, ngeloyan tarik dengan. Mun te mele mauq, silaq. Laguq ino mauq te ino, ndeq kanggo lebih sepertelu, dait sunnahne ino, tebait atine amun ite hi ngorban. Nah, ino ye. Nah, ini jadi sekali lagi, ndeq kanggo tejual. Nih, kadang dengan di mangkate beru, oh, mohon maaf, be, no, mun araq, aku itu tulak kan. Kadang dengan jual otak, jual kono kene. Ya, jari uang kas. Oh, itu aja ndeq bau. Ndak. Ndak. Dua, ndeq bau tepiaq hewan korban nino jari upaq untuk dengan hi bagecek dan hi bagoyan. Karena dengar-dengar taraq ngene, ce dengan leq ngene. Hi nyembelih ye motak ngene i. Boba nang anu baku perlu muku otak lengan nu ilen nu. Kenapa bega hamba lente? Aku kan ndeq nyocok, ndeq bau. Kenapa? Oh, dengan ndeq nulak gin miaq jari ape? Jari upaq hewan korban no. Upaq ape ke? Upaq dengan bagecek, babalecang, upaq nyembelih, upaq ne memurak, upaq ne bebagi, ndeq kanggo ngene. Nyampuk nite tini, carante amun araq dengan ngorban, bae araq sise-sisene kan kepeng, kepeng korban no. Ino sise ino adeq te dengan si barang tebegoyang. Amil lekeh. Maka masya Allah tabarakallah no. Dengan hi begoyan no, alhamdulillah puas ye i. Ide pade ngorban puas. Moton jari ndeq neman mauq ngorban, alhamdulillah puas. Kenapa? Karena cara tengadok buat, nah soal pejuang ini. Ngena. Jarine, kemun te kita-kita, Oh, ngebang juga. Nah, jadi ngeno sekali lagi, amun ini leq kitab si bacante dait leq kitab-kitab mazhab Imam Syafi'i, ino ndeq tekanggo gin jualne apapun lengan bagian korban ino, kemudian diperuntukkan nepinaq kenoq, nepinaq keneq. Kenapa? Karena korban ino untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tingone ke ibadah wah beda ke. Nah, ndeq kanggo aning lain. Nah, aku kadang nih misalnya, kadang gitaq te leq sopoq tempat misalnya, gitaq te ino misalnya mangan ya tuh misalnya. Oh, kadang ino ndeq nampak korban no kelaq. Laguq kelaq ino hewan si niatang jari akikah. Kadang araq dengan dah ndeq ngorban, ngekah nda yai waktu dengan ni ngorban. Ngumbe ti no, bau ndeq ngumbe-ngumbe. Silaq akikahang abi, ndeq ngumbe-ngumbe. Nah, kan si pinaq nen si nagin kadu mangan no, ino mun mele mangan misalnya tuh no, maka nagin kadu mangan no, ndeq hewan korban no laguq hewan akikah kadu atau empaq si kekah. Kamu ite tini agendak na, mun tabu nyebut te ranco ngana, ndeq tulang anu ite kan tini. Jadi mun ite tini jenena mence keputana, mence malik upaq, ngana. Ngumbe kena ke, karena ni begoyan tetep ye mau injau ye gantusan lengan masjid ndak. Ngumbe kan ku ino. Ah, ino ndeq ne upaq. Laguq ino ye mula bagianne. Kumbe, karena ye berhak mau empaq korban. Maka mun te gitaq ye, pade ini, mun te gitaq pade ruas secara zahir. Mun bahasa kita apa? Surahne model pade mau empaq dengan hi begoyang. Laguq to aji tene niatne dengan si nyade. Amun niatne upaq untuk dengan begoyan, ndeq kanggo. Amun ne bagian di de. Nah, salah ne bagian di de ndeq. Oh, karena ide berhak, ide mupaq korban. Adi iye, oh, mun ngena bagian aja ne aman. Karena ndeq piaq jari upaq. No, makane ini engko bedane dengan berilmu kace ndeq. Oh. Bedengan jenene lele, hilele mana upaq de nyembelih ini upaq de murak kana gantusan ngadi dengan. Ndang anu. Barana di tempat silin dengan ye. Tegena ngorban, ye lueq dang tukang purak. Kumbe ete onggal-onggal kajik berkatang diri dengan empaq. Ye dang murak-murak ko mau. Dengan dulu jende mau kana. Ndang anu. Ya ampun ini kan atur tia kan. Dengan hi wah petugas wah keruan ke. Nah, agan pertama, agan hi nyembelih no kan mu ya kan bagian. Hi nyembelih no alhamdulillah. Maksudnya no hi ngorban no bagus kena. I dengan si begoyan bagus. Hindeq begoyan, indeq nengorban, mau daya bagian. Jadi rete lapuq nikmatin hewan korban no, nikmatin hari kemenangan. Bino si hebat. Nah, no kurang lebih ke. Jadi ino carante tini agan te pada taoq bareng-bareng. It kan insyaallah, ida wah pada kita acara ino kan. Dan alhamdulillah bagus, ngono keh. Ha, Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah wa hafizakumullah. Kanggo ke dengan nyembelih ke kelem. Misalnya baru datang hempiuh. Kelem-kelem datang. Kanggo ne sembelih ki ke kelem. Kanggo laguq hukum makruh. Ngorban laguq ini mun ngorban. Jadi mun nyembelih ke kelem papahne sampi korban. Ingat sampi korban. Mun sampi korban. Kan telu empat jelo waktu ente kan. Salah jelo pertama ilah. Ndeq man bau nyembelih. Kumbe ete. Mbone tetaoq hanya lepas sampi. Ora bae ke kelem mun dait sembelih langsung kumbe, mun jemaq takut ilang ya lemek sampi. Kanggo laguq hukum makruh. Ini mun nyembelih hewan korban leq ke kelem. Nah, nah. Be mun hilain no jene neh. Misalnya dengan begawe, dengan ngandil, dengan bedagang. Bino je pirang-pirang nyembelih, ndeq ulang makruh, ndeq ulang meh. Ikan ini hewan korban aja araq hukum lain. Nggih, karena maraq kati ngoneq no, karena ini ibadah. Jarine selapuqne araq aturanne keh. Nah, agan te pada tao bareng-bareng. Nah, kemudian berikutnya, mengkate ngoneq, oh, kan nino sai sampi atau sai onte, yono kan ukuranne pituq dengan. Sai bembeq, sai dengan. Nah, memarang kate ngoneq, oh, araq kadang leq sopoq tempat. Sopoq pondok pesantren lah kadang, leq sopoq sekolah kadang. Sana tono araq nyatayang ite, ngene teleq ke, ngene nyaho tu pada. Ngumbe ngene, leq nyugulang ite ngene. Papa tengorban nyugulang ite ipe de lime ju ke pada pire ngene. Ternyata si lueq eno ngene mau ye terkumpul beli sampi sai. Karena lueq kan santri ye, lueq misalnya murid tengah waktu ino. Mulai yang beli sampi sai. Bengumbe ku kome sampi no. Kire-kire bau ke teitung paq korban atau ngumbe. Nah, ngene hukum kurang lebih. Amun sampi si sai niatang jari hewan korban untuk selapuq ndeq kanggo. Kumbe, kan tao te mari baruq no. Anje sai sampi no ukuranne pituq dengan. Maka mun selapuq ndeq bau, berarti ndeq teitung hewan korban. Amun selapuq itung ndeq bau berarti. Nah, pertama. Laguq, nara laguq. Amun misalnya pituq ini nih, ke tehadiahang deh pituq, oh. Untuk kepala sekolah, untuk ketua pondok, untuk ini. Pituq dengan itung si selapuq nyugulang, maka itung hewan korban ya nang anu jene. Ngeno ya. Nah, mare ite rubin tene patungan kami. Oh, tono rubin sebelum te ngorban tene leq atas, patungan ite leq bawaq, ite barang batur-batur sing ajar leq dunia. Maulah kami beli sai bembeq. Namun kami niatang selapuq kami ngajar kance murid tu, ndeq kami gin mau. Kumbe, kaje sai bembeq sai dengan gin mau. Bepayu apa ngene batur-batur ba, oke. Ida julu ngene, bepayu ite mu angkau. Nah, mun ngeno jene, bau ye hewan korban. No, salah mungkin tene ndeqman terjadi tene kan. Laguq laun kan ite tao, kan badeang ite sekolah, badeang tekeno, bau tadok anak buah te nang anu caran te ke ngeno. Terus bete si guru tene, guru tene, pituq dengan mun tebu beli sampi, agan jari hewan korban. Behai ke si tagin ade hewan anu, besantri-santri te murid-murid te tadi apa tuh ngecak keno. Oh, jadi kan ngeno kurang lebih ke mun araq si ngeno model. Ngeno agan te pada tao bareng-bareng bahwa ni ye modelne fikihne ngorban. Nah, dait, ndak telupa amun ide hi ngorban, ndak telupa amun kan araq sunnah-sunnah dengan hi ngorban. Salah ndi ide ngorban ide. Maka sunnah di antarane nih. De saksiang hewan korban de papah nyembelih no. Mun abu de gitaq daraq terik. Nah, pertama. Dua, aku ingat mun derani gitaq daraq kene. Mun derani ji de beda-beda dengan bae lun. Ndak ralu miaq-miaq ruge dang. Mun derani gitaq daraq, silaq. Mun derani, ndak. Ini sunnah. Dua, mun ide hi ngorban, ndak man polong kukuq de sebelum tesembelih hewan korban no. Ndak man gunting bulun de. Kumbe, kanje leq riwayat si waliwat tu, dengan si ngorban ampunin na awak lengan ujung atas sampai bawaq. Agan milu kukuq-kukuq te, bulun te, agan selapuq te ampunin si Allah Taala. Ben selapuq jadi saksi, ya ampun, anu model. Ini sunnah-sunnah ke di antarane. Amun ite hi ngorban. No, kurang lebih. No, kan? Ini kurang lebih fikih korban. Nah, jadi wah bacante tentang hewan korban, keutamaanne, wah bacante fikih korban. Be, karing te bareng-bareng keh, nara rezeki si sayang diri te keh. No, kurang lebih agan malik lah, agan mangkati waliwat tu. Karena terus berjalan, insyaallah, apa arane, program korban te siwaq lekaq meretun siwaq liwat. Nah, kan te bareng-bareng. Karena alhamdulillah mare sering sebut no, bagus bahkan. Jadi karing telanjutang dangkah. Nah, jadi kan ulaq ite rubin ino ampoq nang anu jari ino pada ite. Jadi ulaq ite ngitaq cara dengan beketoan di tangan ini, ini, ini. Sesuaiang te kance beliau para guru-guru ente no, ustaz-ustaz te no. Oh, bikin ya, ngene, ngene. Oh, sesuaiang te, oh, alhamdulillah. Kendaitan cerehi nganu, mare cerehi, mare det de, mare gitaq de bareng-bareng. Nah, kendih, kayak entah tini juluq ruane insyaallah. Araq tanang ki. Ah, silakan. Istilahnya, jika datang hari H no, masih nang sampai ini sakit sekali, kita no, mungkin tunda kena tertunda mungkin. Yang kedua, dia kena termasuk nazar, niat lain, maka pengen datang pengorban keluarga. Oke. Yang pertama, ini pokok anak-anak. Kan engke musim empi sakit. Ke mudah-mudahan pada sehat, ite nata sehat, no ndah. Apa si anang te ndah na sehat-sehat ke. Laguq inti ndak ada pada panik ke. Insyaallah, araq obat, insyaallah tenang be. Oh, insyaallah ndak ada pada panik ke. Nah, ngombe kan kue. Penangke ni sampi tagin beliau, misalnya. Masih ya misalnya. Ruan tadaq pinang-pinang ruana empi ni. Sakit tentang beka. Kanggo tetunda ki ngorban. Nah, ngene. Amun tetunda ya sampai batas empat jelo ini, misalnya katakanlah jelo pertama, jelo ada tanggal 10, masih ya ke totak hampir. Sakit tentang beka. Jelo kedua, araq perubahan. Jelo ketelu, araq, nah jelo keempat, no, sehat ya. Hamu nangane aja nak, kanggo. Silaq, ini ngumbe-ngumbe. Karena masih sai batas sekan jelo ini, berarti mun tekorban le jelo keempat, sah ngorban teh. Laguq mun seandaine, bueq wah jelo empat no. Seminggu setelah ino ne sehat. Bahkan leq luar hewan korban, leq luar jelo ngorban ampoq sehat. Berarti mun korban leq ito, ndeq ne itung ye empaq korban, laguq empaq sedekah jari. Nah. Ngumbe ke nendarani tembeli, ih, ton mudi beke, be ndeq ngumbe-ngumbe ndah. Ha, ndeq ngumbe-ngumbe ke. Laguq be, makati beruq no. Tetep ya mu pahale jane si niat no ke. Laguq mu na buja be. Pete ilen no ke. Menaraq kena gandak kena. Patuq niat no. Nah, no kurang lebih. Nah, jadi ya ini modelnya amun ganti tunggu sampai empat jelo, jelo terakhir sehat ya. Silaq korban lebih, ding bing bing. Laguq mari ngoneq no ndak sampai na sakit kah? Nah, berikutnya ngumbe misalnya mun teberniat. Mun teberniat. Niat dalam ate ente pangane. Insyaallah ke tun mudi jane be tengorban rue sekeluarga. Ente misalnya, apakah ino termasuk nazar ape ndeq? Nah, ngene. Nazar ino beda kance niat. Amun niat cukup dalam ate. Cukup dalam ate. Mun niat ini. Nah, laguq mun nazar harus teucapang. Tesebut teh. Tesebut teh. No, tesebut teh. Ini apa? Ini aran nazar. Mun masih dalam-dalam ate je. Ndeqman masih aran nazar ini. Dait biase nazar ino araq tangguhan-tangguhane. Misalne, amun bejeri hempi ini, ngene misale, insyaallah tengorban hai. Ngene misale, oh, bejeri hempi ya, sebut tie nazar ini. Atau misalnya mari baru no, ini kan ruan tadahan ndaraq pe anu ini ketangguh-tangguhane ke. Apa ngene? Insyaallah tun mudi tengorban. Nah, ndeqman nazar ne kumbe, ndaraq masih iming-iming embel-embel aneh ilin. Mun ngene katanya, insyaallah ke. Mun sadiq kami kesehatan, melepuq kami sekeluarga pitu ini ne. Ampi tun mudi jane tengorban. Nah, mun ngene kata jane nazar jari. Nah, tetuin akano, perhatian kadek. Perhatian kata. Kamu dah punya, Pak. Itulah ngucap-ngucap kan, mun araq misalnya rezekinte sulang abih, kadu ngorban ke tumbe. Nah, angkun te kah. Nah, ndih, anu kurang lebih. Nah, tetu salah. Kadang agan tetok kan epe si ucap tenu, tetu. Nah, ranje bareh amun pelih kan jari empaq korban biase ye. Amun ape, kadang jari nazar ye, kadang jari empaq korban biase. Kan lain jantang adok bate merengkat kitab yang one. Tetu no agan tetok barang-barang ke. Nah, kendi insyaallah fikih korban bagus wah. Jadi ini sekadar tengulangi ni wah liwat. Karena biasanya bilang tahun tenu ini ya gendeng beng bilang tahun kan. Nah, arana tene bahasa cara-cara dengan nyembelih dan lain sebagainya. Araq bahasa di kitab ini. Agan ndak kena apa kena lain kadang kan macam-macam kan ngono. Nah, ini kurang lebih ke. Kan nih, tadi ini jeruk ruana, insyaallah terlanjutang pada pertemuan-pertemuan berikutnya insyaallah. Tebacaang Fatihah kepada pengarang kitab, kedua orang tua kita selapuq dengan toaqte, guru-gurunte, murid-murid kita semua, pengurus masjidte, semua berjasa nyumbang di masjidte dengan si deman, sini ada deman ite. Orang-orang yang pernah berbuat baik berjasa, yang pernah zalimin ite pada keluargante, ite kasih ite selapuqte kepada wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. هدانا الله وإياكم أجمعين. والله تعالى أعلى وأعلم وعلمه وتم وأجل. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.